Diretora DNTT husu motorista sira atu kumpre lei kódigu estrada, hodi tula pasajeiru labele liu kapasidade transporte. Kuarta semana ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu, halo konferénsia imprensa relasiona ho transporte ne'ebé tula pasajeiru liu kapasidade transporte nian. Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Maria Antónia hateten, tuir dekretu-lei Kódigu Estrada iha artigu 54, bandu transporte sira atu tula pasajeiru liu kapasidade transporte nian. Pasajeirus balu ita haree katak tuur iha kapon leten, balu tabele odamatan sorin-sorin, i piór liután balu tabele mós iha kotuk. Ida-ne'e perigu tebes ba ita-nia vida no la seguru durante ita hala'o viajen. Ho razaun sira-ne'e mós, maka atu evita asidente tráfiku, maka Diresaun Nasionál Transportes Terrestres hamutuk ho Polísia Tránzitu Nasionál no munisípiu, liuhusi oportunidade ida-ne'e, fó hanoin no hato'o ba motorista transporte públiku sira hotu katak, tuir alínea 3 no 4, artigu 54 Kódigu da Estrada, bandu tula pasajeirus liu kapasidade kareta nian. Tanba ita-nia viajen ida ne'ebé mak ita halo, ho distánsia ne'ebé mak dook. Ita la sente wainhira ita tula pasajeirus liu kapasidade tuur iha kapon leten, ita la sente konfortavel, no mós la sente seguru atu to'o ita-nia destinu. Tanba ida-ne'e, nafatin fó hanoin ba motorista sira hotu atu kumpre regras no lala'ok tránzitu nian, i hotu-hotu, atu nune'e hotu-hotu bele to'o iha destinu ho seguru. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun no Edukasaun Sívika, Superintendente Asistente Domingos Gama, husu ba motorista sira atu kumpre regulamentu sira ne'ebé mak husi Diresaun Tránzitu no DNTT fó sai ona. Momentu ida-ne'e, ita hato'o ba ita-nia kondutór sira, liuliu ba motorista sira be transporte públiku, mikrolet, biskota, no mós kamioneta sira ne'ebé maka halo viajen husi munisípiu mai kapitál Dili, no kapitál Dili viajen ba iha munisípiu sira. Favór ida kumpre no halo tuir. La'ós rona de'it, maibé rona atensaun, i hatene no halo tuir. Xave maka ne'e, ita-nia vida ne'e, ita-nia liman rasik. Bazeia ba dekretu-lei Kódigu Estrada iha artigu 54, motorista ne'ebé viola regulamentu ne'e sei multa ho montante dolar 55. Lúcio Correia, GMN.